Dakada. Dakada. Uqa, uvile uba kukho amakhwenkwe amaHlubi ahlaselweyo? Ke ngoku kutheni? Wajonga mna nje okoko ndihleli apha ndifunda. Ahlaselwe phi? Andiyazi ahlaselwe phina. Endiyaziyo into yoba amaHlubi athi nguwe. Mna? Ngoba? Wabuza ngoba uyayazi ngoba. Udiliza wasoloke enochuku. Uqa, yangudiliza onochuku, wangudiliza otheni. Into ethethwayo apha yinto yoba sineengxaki. Ingxaki eza nawe nozuziwe. Mama, ndifuna umtshato uzuziwe. Uthi kutheni na ngoku apha kum? Ufuna umtshata? Ewe, sendithethile nala magistrate. Kuyo yonke into oyenzayo bhuqa, uzuyothatha unotiza esikolweni, nikhwele itreyini kuba kunzima uhamba apha ezitratweni ngoku. Kulungile mama, ungaxhali. Kuzawulunga. Mntungwa, mandikubulele ngondihlangulela intombi kwaba bantu. Enkosi Mntungwa. Akho nto babophela. Hayi kunzima phandle abafundini. Kuphinde Mntungwa. Loo nto kuzafuneka ndidibane nosibali ndithethe naye. Kwaye uyabuncedile ngoba lekwekwe umlenzane ingachaphazeleka kakhulu bhele uba kunoliwe. Kwewutsho uphinde Mntungwa. Kwaye ndiyavuya uba ndingamakhwenkwe. Intombi njinye bhele inkathazo yaneleyo. Awu, unyanisile Mntungwa, unyanisile. Ngumgubo wengxewenye. Inkosi Mntungwa ngengcebiso yakho. Mandikhululeke torho bhele. Kulungile Mntungwa, kulungile Ndlovu. Hey, kodwa mama, utata uNdlovu usincedile ngokusikhupha kulaa ndimbano yabantu. Unyanisile Nompongo mntana. Ngoku kubi. Wonke umntu kufuneka aphaphame ngoba sisengxakini. Inye nje qha mna into endiyenzileyo kuthandana noMthembu. Ngoku sendityhola ngeli dalala lamakhwenkwe. Hlale phantsi mntana. Bantwana bam, ukuba besisezilalini besiza kubona ngokuphithizela kwabantu abanintsi. Abafazi bekhala, bekhwaza. Ngelo xesha wonke ubani sele sazi ukuba amakhwenkwe aza kuthi gqi nanini na. Ephethe amazembe, iintonga, amagqudu, ndibala ntoni na. Kodwa ke bantwana bam, apha kusedolophini yonke into uyiva ngondiva. Nokuba bubuxoki, nokuba yinyaniso, iyamanyelwa. Abantu balapha wofika behambela phezulu kuba befuna ukubuyisa izixhiba. Ngalo lonke lo xesha basebenzisa uthando lolutsha ekufezekiseni iingqumbo zabo. Sebachita, isixhobo senze right mos. Okay, ke sijonga ntombi, goduka bhabha manje. Hatshi Ndiliza, andifuni uhamba. Esijonga mantombi, asikufuni nganto manapha. Entle kuba umntu ofuna uhlala netsherenga nengqondo machita. Phofu ndiyayazi kutheni ngamfuna ubhuqa, kaloku ncwasa uzuziwe. Ethi jonga ubhuqa ndimncanywa kuba ingumthembu mani bhabha. Phofu ndiyamazi apha akhoyo ubhuqa nje bekhona engxwabangxwaba. Uphi bhabha? Ufuna uqonda kum? Kana zawam? Please, please man, uphi bhabha? Ulanda usista wakhe esikolweni yonke le mihla. Landa usista wakhe esikolweni. Two boy, Victor. Letha imoto mfethu. Wena, goduka. Baya man. Baya man. Sibali, uphi umlenzana? Hayi, andazi Sibali. Kutheni kunkathazo? Sibali, kubi phandle apha. Sathana ume ngenyawo, ivanda kuxelela. Yintoni uyithethayo? Kukho umntu? Kakubi sibali. La makhwenkwe amathathu amahlubi iitshomi ezikadilisa zibethiwe kusasa nje. Yho, safa madoda. Umlenza naye na? Sibali, uzawunceda udilisa? Hayi, hayi, sibali, ungaxhaleke kuloo ndawo. Yabona ke umlenzana nodiliza bavani kangako. Phofu sibali, buke wayiva leya le ntombi yam uzuziwe nale ntwana yomthembu. Noba soyivile sibali. Hayi sibali, utheni ulibelani ke nangabikho apha ekhaya? Uthetha uba le ntwana umtshana eqelelanga? Ngantoni na sibali? Oh, sibali. Sibali, khawuhlale phantsi kancinci. Isingathi inintsi into ozandixelela yona. Ya. Mamela ke sibali. Sinompongo, ngawuyeke ndihambe torho. A-a, andivumi. Uyayiqonda phofu uba nantoni inokwenzeka phaa esitratweni? Kwaye kumama kutheze ndigcina apha. Mamela, ubhuqa kufuneka lunyukisiwe. Kungoba udume yena akazukulu. Uza kulwa. Ke ngoku, jonga sisi. Uyayiqonda uba ingaphela yonke le nto iqhubekayo uba nje unosikuvuma utshata nontabeni. Hayi, angekhe Sinompongo. Ya ke. Angekhe, ndithanda ubhuqa mna. Jonga ke ntombi. Ubhuti wakho nokhazini wakho bangafa yile nto iqhubekayo. Owu, khawuyeke torho Sinompongo, musundijikela tu. Jonga, ukuba ndinokuya phaya epolice station, ndixele laa tshomi kabhuqa ilipolisa ngayo yonke le nto, amapolisa angathi bhazalala kule lokishi yonke. Ye wethu, suba muncu. Amapolisa adikiwe yonke le nto iqhubekayo. Owu, ithi ndizame ke. Yeah. Ol. Sizokwenzani? Sizobulala! Bulala bani? Bulala uThembu! Sizokwenzani? Sizobulala! Bulala bani? Bulala uThembu! Lonke ixesha uzuziwe esiza apha ekhaya ndithi uza kunotizi, kanti lonke ixesha uza kubhuqa nankona kwamthembu. Nawe uyayivumela loo nto? Sibali, ndizamile ukunqanda le nto ngolona hlobo. Awakwazi, yahlaza umlenzana ke loo nto. Eli dabi sibali ndifuna liphele. Yebhele, ndikhumbula kwimilo yayebapha kwazizidenge, kwakungekho ndoda yayimaphambi kwakho. Ulibele nangoku? Yiloo nto kanye le indibangela uba mandinqande lo mlo sibali. Sendindawucinga ezomini okokuphalala kwegazi nokufa kwabantu. Sibali, mandihambe. Umtyholi umnintsi phandle apha. Hallo? Khandi, Khandi. Mamela. Ndicela undilandele unotizi. Uqinisekise uba uyafika edladleni, ne? Ndilandele esikolweni? Ya, ya, esigele. Kulungile. Ndizawuhamba ngoku. Uphi? Wenza ntoni? Mfondini, kufuneka soloko sikunye kwezi ntsuku. Eza zikadiliza siyazifuna. Uqinisekise uba unotizi uyagoduka. Uzandenzela loo nto? Ya, kulungile. Sharp, Brian. Sharp. Bye. Hey, ndikuxela ukuxelela inkulu inkathazo ezayo. Zasoloko zikhona ingxaki apho ntombazana. Ukuba wena neboyfriend yakho nengxaki eninayo, hambani ukuyisombulula nina nobabini. Ubu Elias? Elias akaphangelanga namhlanje. Bhuqa, sidenge, ufuna ntoni apha? Ukhona. Ntoni? Oh, ulisiwe. Use-police station. Jonga, hamba apha. Udumi kafika lapha angakubulala to. Ndiyayazi loo nto. Ke ngoku xa uyazi ungayiyeki nje. Andikwazi man, udiliza utyhala ngesifuba. No, itshomi zakho. Ewe kunjalo. Mamela, uzumxela uba ndizincamile ukuzapha kuba ndiyamthanda. Wenzani apha? Kuthiwe mandizokulanda. Amanye amakhonkco ethu ahlasele amahlubi namhlanje. Eyi, kukho iingxaki ezayo. Ukubhuqa. Andimazi. Unexhala lakho. Yiyo loo nto athe mandizokulanda. Oh, khanda. Angozakali. Okay. Basathe itreyini. Kukho ingozi apha esitratweni. Ngenxa yalo mntu. Ukunqanda lo mntu kufanele sidlale isoka lapha. Sikwazi ijokes zona apha kukubi. Lixesha lokwenza ijokes. Xa ndingajoki uzandazi njani xa ndonwabile? Kuzawuba nzima ke ngoku xa uba uzawukhatha xa vele esikolweni. Hayi, ungaxhatsi esifikile. Hambi ekhaya. Xa ndisithi baleka, uzibaleka. Oh, khanda ngeke. Yazi njengoba ndisitsho, ngabashiya. Kulapho sibapho sobabili. Ngeke. Ndimukhanda. Mr. Major. Ready? Sithi bhuqa bola le. Baleka! Okay. Go, Chad. Ulele unotizi uxolile. Hayi tata, kuzafuneka nojonga ikhanda ngoku. Jonga bhuti, awunakuphuma apha. Awunawukwazi uba amakhwenkwe amahlubi akuqhwarhele phi. Nguwe kaloku lo bamfunayo. Usitata basenokuza nalapha nje. Sawadudula sobabini kaloku. Suka efestileni. Utheni? Kan! Kanda! Nyanisile ngumgubo wengxewenye. Inkosi Mntungwa ngengcebiso yakho. Mandikhululeke torho phela. Kulungile Mntungwa, kulungile Ndlovu. Hey, kodwa mama, utata uNdlovu usincedile ngokusikhupha kulaa ndimbane yabantu. Unyanisile Nompongo mntana. Mntungwa, mandikubulele ngondihlangulela intombi yam kwaba bantu. Enkosi Mntungwa. Akho nto ibabophela. Akunzima phandle abafundini. Tsho kuphinde Mntungwa. Loo nto kuzafuneka ndidibane noSibali ndithethe naye. Kwaye uyabuncedile ngoba le kwekwe umlenzane ingachaphazeleka kakhulu phela uba kunoliwe. Kwewu, tsho kuphinde Mntungwa. Kwaye ndiyavuya uba ningamakhwenkwe. Intombi njinye phela inkathazo yaneleyo. Awu, unyanisile Mntungwa. Dakada. Dakada. Bhuqa, uvile uba kukho amakhwenkwe amaHlubi ahlaselweyo? Ke ngoku kutheni? Wajonga mna nje okoko ndihleli apha ndifunda. Ahlaselwe phi? Andiyazi ahlaselwe phina. Endiyaziyo into yoba amaHlubi athi nguwe. Mna? Ngoba? Wabuza ngoba uyayazi ngoba. Udiliza wasoloke enochuku. Bhuqa, yangudiliza onochuku, wangudiliza otheni. Into ethethayo apha yinto yoba sineengxaki. Ingxaki eza nawe nozuziwe. Mama, ndifuna umtshato uzuziwe. Uthi kuthena ngoku apha kum? Ufuna umtshata? Ewe, sendithethile nala magistrate. Kuyo yonke into oyenzayo Bhuqa, uziyothatha unotiza esikolweni, nikhwele itreyini kuba kunzima uhamba apha ezitratweni ngoku. Kulungile mama, ungaxhali. Kuzawulunga. Iintonga, amagquthu, ndibala ntoni na? Kodwa ke bantwana bam, apha kusedolophini. Yonke into uyiva ngondiva. Nokuba bubuxoki, nokuba yinyaniso, iyamanyelwa. Abantu balapha wofika behambela phezulu kuba befuna ukubuyisa izixhiba. Ngalo lonke elo xesha basebenzisa uthando lolutsha ekufezekiseni iingqumbo zabo. Lisa. Sebashita, isixhobo senze right mos. Okay, ke sijonga ntombi, goduka bhabha manje. Hatshi Ndiliza, andifuni uhamba. Esijonga mantombi, asikufuni nganto man apha. Entle kuba mntu ofuna uhlala netsherenga nengqondo majita. Phofu ndiyayazi kutheni ngamfuna ubhuqa, kaloku nxa suzuziwe. Ethi jonga ubhuqa ndimncanywa kuba ingumthembu mani bhabha. Phofu ndiyamazi apha akhoyo ubhuqa nje bekhona ingxwabangxwaba. Uphi bhabha? Ufuna uqonda kum? Kalaza wam? Please, please man, uphi bhabha? Ulanda usista wakhe esikolweni yonke le mihla. Landa usista wakhe esikolweni. Tuboy, hetsa! Letha imoto mfethu. Wena, goduka. Bhala man. Bhala man. Sibali, uphi umlenzana? Hayi, andazi Sibali. Kutheni kunkathazo? Mntungwa, mandikubulele ngondihlangulela intombi yam kwaba bantu. Enkosi Mntungwa. Akho nto ibabophela. Akunzima phandle abafundini. Tsho kuphinde Mntungwa. Loo nto kuzafuneka ndidibane noSibali ndithethe naye. Kwaye uyabuncedile ngoba le kwekwe umlenzane ingachaphazeleka kakhulu phela uba kunoliwe. Kwewu, tsho kuphinde Mntungwa. Kwaye ndiyavuya uba ningamakhwenkwe. Intombi njinye phela inkathazo yaneleyo. Awu, unyanisile Mntungwa, unyanisile. Ngumgubo wengxewenye. Inkosi Mntungwa ngengcebiso yakho. Mandikhululeke torho Bhele. Kulungile Mntungwa, kulungile Ndlovu. Hey, kodwa mama, utata uNdlovu usincedile ngokusikhupha kulaa ndimbane yabantu. Unyanisile Nompongo mntana. Ngoku kubi. Wonke umntu kufuneka aphaphame ngoba sisengxakini. Inye nje qha mna into endiyenzileyo kuthandana noMthembu. Ngoku sendityholwa ngeli dabulala lamakhwenkwe. Hlale phantsi mntanam. Bantwana bam, ukuba besisezilalini besiza kubona ngokuphithizela kwabantu abanintsi. Abafazi bekhala, bekhwaza. Ngelo xesha wonke ubani sele sazi ukuba amakhwenkwe aza kuthi gqi nanini na, ephethe amazembe. Dakada. Mnani. Bhuqa, uvile uba kukho amakhwenkwe amaHlubi ahlaselweyo? Ke ngoku kutheni? Wajonga mna nje okoko ndihleli apha ndifunda. Ahlaselwe phi? Andiyazi ahlaselwe phina. Endiyaziyo into yoba amaHlubi athi nguwe. Mna? Ngoba? Wabuza ngoba uyayazi ngoba. Udiliza wasoloke enochuku. Bhuqa, yangudiliza onochuku, wangudiliza otheni. Into ethethayo apha yinto yoba sineengxaki. Ingxaki eza nawe nozuziwe. Mama, ndifuna umtshato uzuziwe. Uthi kutheni ngoku apha kum? Ufuna umtshata? Ewe, sendithethile nala magistrate. Kuyo yonke into oyenzayo Bhuqa, uzuyothatha unotiza esikolweni, nikhwele itreyini kuba kunzima uhamba apha ezitratweni ngoku. Kulungile mama, ungaxhali. Kuzawulunga. Khawuyeke torho Sinompongo, musundijikela tu. Jonga, ukuba ndinokuya phaya epolice station, ndixele laa tshomi kaBhuqa ilipolisa ngayo yonke le nto. Amapolisa ngathi bhazalala kule lokishi yonke. Ye wethu, suba muncu. Amapolisa adikiwe yonke le nto iqhubekayo. Oh, ithi ndizame ke. Yeah. Ol. Sizokwenzani? Sizobulala! Bulala bani? Bulala uMthembu! Sizokwenzani? Sizobulala! Bulala bani? Bulala uMthembu! Lonke ixesha uzuziwe siza apha ekhaya ndithi uza kunotizi, kanti lonke ixesha uza kubhuqa nankwenkwe Mthembu. Sibani kubi phandle apha, usathane ume ngenyawo, fana ndikuxelele. Yintoni uyithethayo? Kukho umntu? Kakubi Sibali, la makhwenkwe amathathu amaHlubi iitshomi ezikadilisa zibethiwe kusasa nje. Yho, safa madoda. Umlenza naye na? Sibali, uzawunceda udilisa? Hayi, hayi, Sibali, ungaxhaleki ke kuloo ndaba. Bona ke umlenzana nodiliza bavani kangako. Phofu Sibali, buke wayiva leya le ntombi yam uzuziwe nale ntwana yomthembu. Inoba soyivile Sibali. Hayi Sibali, utheni ulibelani ke nangabikho apha ekhaya? Uthetha uba le ntwana umtshana exelelanga Ngantoni na, Sibali? Oh, Sibali. Sibali, khawuhlala phantsi kancinci, isingathi inintshi into ozandixelela yona. Mamela ke, Sibali. Sinompongo, ngawuyeke ndihambe torho. A-a, andivumi. Uyayiqonda phofu uba nantoni inokwenzeka phaa esitratweni, kwaye kumama kutheze ndigcina apha. Mamela, ubhuqa kufuneka lunyukisiwe. Kungoba udume yena kazukulu. Uza kulwa. Ke ngoku, jonga sisi, uyayiqonda uba ingaphela yonke le nto iqhubekayo uba nje uNosikuvuma utshata noNtabeni. Hayi, angekhe, Sinompongo. Ya ke. Angekhe, ndithanda ubhuqa mna. Jonga ke ntombi, ubhuti wakho nokhazini wakho bangafa yile nto iqhubekayo.